Adugamin iti mabasbasak kakabsat ken mangmangig ko. Nagiti aglawlaw, nagiti negative comments nga madamdamag ko gaputi bagbagik. Nga kastoy kano kasta nga kumang ay ti pinagbiag. Imbag nga rabi tayo aming kakabsat. Ayan. Kumusta kayo ngay? Ada ko mati bagak kanyayo kakabsat. Talaga nga kwan nga nakapag-decide na kon nga isalding ko talaga tig-vlogin ta makita yung mit kakabsat. Makita yung mit nga aun-unay ti upload kon ti page ko kay visit yo kay manmanon ta busy gamin ti taon talagang kung nga may rapinin kakabsat baka las atuyen nga pinag-vlog kon las atuyen nga mabuya yon. So nga sapay lo ko makit handak maliplipatan kas pangarigan no mapagpanpanunutak tumanin nga ituloy ti pinag-vlog ko. Tatagamin kakabsat ket nalabo nga talagang haanin hanggang nga itultuloyen ta adugamin iti mabasbasak kakabsat ken mangmangig ko. Nagiti aglawlaw, nagiti negative comments nga madamdamag ko gaputi bagbagik. Nga kastoy kano kasta nga kumang ay ti pinagbiag. So nasakit mit kakabsat nga panpanunutin no kasanok nga makoday toy makapa-stress gamin kakabsat so nga hanak makafocus. Di ka mo no kasano tattan ti obra ikon. Siguro ko apply nakpay lang ti work ko tatta hanggo pay lang nga itultuloy ti ag-vlog. So nga tatta nga rabi kakabsat ki agpakadak kanya yon. Perme nga nakalidliday ti nakakabsat nga mang pakadakan niya yu daytoy. Di kalman ko mga nga ibaga kada kayo daytoy ngem hangko lang naasikaso ta busy kami nga agpagpabalay. Narigat man nga aklunin ato kakabsat nga pinagpakadak kanyayo talagang last nga vlog ko daytoy nga rabiin. So nga agpakadak kanyayon kakabsat. Aray. Apay. Karay, apay, hindi ka mangmangag ko nga, agsarding ka nga-vlog, agsarding ka talagangag-vlog, tatangarabiin takwa, hindi ka agpa-vlog ti balatong nga, ituloy mo itong bigat balatong manen, haming agtutudo, pita balatong. Agsarding ka nga-vlog dita. Balatong man di sidain men, urang agtutudo. Maitan kakabsat, so nga agsarding nakpala nga ag-vlog takwa, ibaw na man di cherry nga pa nagpa-vlog ti balatong nga. Problema man tatan, niya tayo laukaw. Ito na bigat man yung kakabsat, o agyaman din ang palpas ti video.